Naeng tomutomuonnami ma raja i hulahulanami, na bolon i Raja Simbolon. Asa tung baen hamu jo tio sora ni gondangmuna i manomunomu di hulahulanami. Baen hamu ma jolo amang gondang panomunomuon i. Elek, hubaen amang. Di hita boru, tajalo parbue pir sian tulangta. Boru, pamoruon, parbue pir. I do. Atik pe adong solot mikrofon i sakuna. Molo adong na solot mikrofon i saku, asa na sepat. Horas di hamu raja i. Horas raja nami. Horas raja, raja nami. Leng hamu dalan tu raja i. Ro raja na bolon i. I do. Leng hamu raja i. Dalan tu raja i. Ya. Taliat tolu hali, taliat tolu hali, parbue pir na taboan. mahar boi pir tu hamu raja ni amangboru nami. Iyo, tarehon hamu. On ma muse harbue pir tu hamu saluhut pinompar ni namboru nami. Jala hamu dia boru. I do. Tolu halian nami amangboru, anggiat tubu ngolu-ngolu di hamu saluhutna raja ni amangboru nami. On ma harbue pir tu hamu saluhut pengurus pusat dohot pengurus sektor na adong di Batam on. Tolu halian nami ma, asa tubu ma ngolu-ngolu tu joloan on. Jadi songon i ma songon hata ni harbue pir amangboru, asa pir ma pongki bahul-bahul ma pansamotan. Asa pir ma saluhutna tondi ni hamu raja ni pamoruon nami, luju-luju ma angkup ni pangomoan. Emma tutu. Jadi songon i ma amangboru. Marningot hita, palias ma i nang na mangurangi sangap di ulaonta sadari on, ala kebetulan hami pe pesta bona taon do di Golden Front. Dung simpul annon sian on, pintor tembak do hami tusan amangboru. Jadi alani. Gora ma bapa. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di parpunguanta di bagasan partingkian on, di hamuna tarlumobi amangboru nami, i ma pomparan ni namboru nami na hian. Di na marlas ni roha hita, di naung tamulai, mulai sian manogot ni ari di acaranta. Toho ma tutu di sadari on dipaojak hamu ma punguanmuna, i ma punguan Huta na Mora Pakpahan, jala disaksihon hami do i, hami hula-hulamuna marga Simbolon. Anggiat ma marhite-hite tangiangta gabe tarpasu-pasu on punguanmuna on. Gabe sada punguan sitiruon on, na boi mangarahut tarlumobi di hamu angka na marhahamaranggi. Alani raja ni amangboru. Gabe tulang. Di silas ni roha nami di partingkian on ro do hami tutu hula-hulamuna marga Simbolon. Pasahaton nami ma tu hamu parjolo dengke na mokmok, dengke sahat, dengke sitio, dengke siudur-udur. Asa anggiat ma sahat angka pasu-pasu ni Amanta Debata di hamuna pomparan ni namboru nami, i ma Huta na Mora Pakpahan. Jala lam tio-tio angka panindanmuna tu joloan ni ari on. Dohot sahat angka na uli na sinangkap ni rohamuna dung dibentuk hamu punguanmuna, i ma punguan Huta na Mora Pakpahan na adong di Kota Madya Batam on. Alani raja ni amangboru. Songon hata ni natua-tua ma dohonon nami laho pasahathon dengke tu hamuna. Asa sititi na sitompa holan ho paidona. Tung songon on pe raja ni amangboru, dengke na mokmok, dengke sahat, dengke sitio na boi pasahaton nami tu hamuna. Las ma rohamuna, jala Tuhanta Debata ma na manggohi di angka pasu-pasuna. On pe parmusik nami so pasahat hami jo dengke na i, baen damang ma na hombar tu hita, maju ma hita tapasahat ma dengkenta. Pasahat ma, pasahat ma, pasahat. Jadi songon i ma tong amangboru. Gabe tulang. Asa boi ris hamu annon gotilamu dengke on, adong do dengke torop pasahaton nami tong tu hamuna. Uli las ma rohamuna. Hamu ma annon na mambagihon tu sude saluhutna pomparan ni namboru nami, i ma pomparan Huta na Mora Pakpahan. Pasahat ma dengke torop i tu nasida. Jalo hamu. Jadi tarsongon i ma molo hasahatan ni dengke amangboru, asa mangihut ma tu ulaon, ala adong do pasahat hami dengke, dison ma tong pasahaton nami songon parbue ni holong nami, i ma ulos rok rambu, ulos na hapal, ulos na ganjang. Asa tong ma mangaradi hamu, asa ro hami pasahathon ulos tu hamu angka amangboru nami saluhutna. Ulos on dua logona. Sada ma on logo ni Huta na Mora, atik boha marulaon hamu pangke hamu ma on. Gabe tulang. Sada ma on logo ni tulangmuna Simbolon, atik boha adong gokhon nami, adong tu hamu adong ulaon nami, asa boi pangke hamu tong Unang pola mangalului ulos be hamu. Laos on ma tong pahusor-husor hamu. Songon i do sai baen hami dua logon amangboru. Uli ma rohamuna. Mauliate godang tulang na burju. Jadi mauliate ma. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna amangboru nami dohot namboru nami. Pasahaton nami ma tu hamuna ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos na hapal. Anggiat ma pinta-pinta nami tu Amanta Debata di tangiang nami na gok i. Asa mamasu-masu Amanta Debata di hamuna saluhutna amangboru nami dohot namboru nami, pomparan ni namboru nami. Asa ganjang di hamu umur, torop angka pinomparan, lam tu hipasna hamu saluhutna. Tarlumobi ma dung na ojak punguanmuna di bagasan partingkian on. Amangboru na burju. Gabe tulang. Dohot namboru na burju. Unang bereng hamu manang na songon dia, bidang manang ganjang ni ulos on manang na rupana. Alai pos rohamuna sian hami hula-hulamuna, tulangmuna marga Simbolon. Ala ni holong nami do i, ala ni i do pesan ni among nami na jolo i, didokkon adong do angka beremuna, laemuna, marhuta na mora Pakpahan ninna, i do hulojong hami. Tangkas diboto hamu do di ari-ari na salpu di pangkataionta, di ari sadari on pe marulaon do hami tulangmuna. Tong do songon hamu na on ro do tong pengurus nami sian Jakarta. Jala godang do tong undangan nami. Diundang hami do tong angka na punguan na asing, alai boi do hubagi hami tingki nami tuson, i ma angka na naung dirahot ni holong. Amangboru raja nami. Gabe tulang. Ndang tardok hami manang songon dia amangboru. Molo tung pe annon hutadingkon hami ndang sae ulaonta on, so tung adong na boha di rohamuna. Ala ni partingkian do, anggo ndang na marulaon hami na sampe sae ulaonta on, ingkon dison do inganan nami. Alai nga songon i ro partingkian, ba anggiat ma sisada tangiang hita tu Amanta Debata. Asa tongtong hita saluhutna diramoti Tuhan, anggiat boi muse di angka na mangihut. Boi hita pajumpa tongtong di ulaon angka silas ni roha. Asa dohonon nami ma songon hata ni natua-tua, asa balintang na pagabe, tudu ma sitadoan. Arimu ma saluhutna amangboru nami, namboru nami, gabe asa lam tongtong hamu masipaolo-oloan. Ima tutu. Asa tio inna aek ni sumur, ganjang do aek modondar. Asa martamba-tamba di hamu saluhutna amangboru nami umur, nuaeng songon i ma annon angka pinompar. Ima tutu. Asa sahat solu sahat tu bontean. Hupasahat hami annon ulos on tu hamu raja ni amangboru nami. Sahat ma hita saluhutna tu panggabean, jala sahat ma nang tu parhorasan. Tu angka raja ni amangboru nami, baen jamang ma na hombar tusi. Senyum, senyum, mengkel hamu, iya, manjalo ulos sian tulangta i. Pahinsa hamu. Songon na paurut hamu. Asa las roha ni tulangta i. Pahinsa. Las roha ni hula-hulanta i. Paurut hamu. hamu. Angka silas ni roha do. Togu angka berenta i, togu, togu. Ayo maju. Apa bintang? Dison ma amang Pardede Runggu. Amang. Amang. Bona ni pasogit. Bona ni pasogit, usuk hamu amang. Siap pusat, siap pusat. Siap pusat, nangkaning siap pusat. Toe, wakilhon hamu ma. Iya, iya. Sada nai. Usuk ho inang, usuk ho inang. Nunga be tulang mangarade hami. Jadi, mauliate amangboru. Anggiat ma di angka ulaon na mangihut muse, boi hita pajumpa di angka silas ni roha pasahaton nami angka na uli na denggan na lehet i tu hamuna. Jadi, uloshon ma. Parompusi nami, baen damang jo na borjina, anggo pe naeng pasahaton nami tu amangboru nami. Bapak si Carlos. Parbona pasogit. Pusat ma sada, pusat. Aturhon hamu ma jo. Ise do sian pusat? Sian pusat sada, aturhon hamu ma jo. Ise do nangkaning? Hamu nangkaning nunga? Hah? Nunga? Baen hamu. pusat ma, na sian pusat. Iya, iya, usok hamu ma. I do. Oke. Pusat. Bona Pasogit. Batam. Bona Pasogit. Bona Pasogit. Wilayah. Batam. Oke. Jadi langsung ma pasahat hamu, ulos on. Nga i dia halleti boru Simbolon i? Bah. Nga i dia ho? Mak Melki bah. Waduh. Amang boru Simbolon nami ma. Jadi, mauliate ma tulang na burju, nunga mangarade be hami. Pasahat hami ma partingkian tu raja i. Nunga be amang boru, nga rade be hamu? Gabe tulang. Parmusik nami. Gabe, Mang, gabe. Naeng ro hami mamohol saluhut pinompar ni amang boru nami. Baen damang gondang sabe-sabe. Bagak baen amang. Gabe. Gabe, Mang, gabe. Jadi di hita, dung simpul annon hita manabe i, laos marhaliang ma hita. bulan on rap hita marlas ni roha. Sejarah ma on di generasi sonari on, generasi muda. Abalga hian on, abagak hian on na pinatupa ni pomparan ni amangboru nami Huta Namora Pakpahan. On ma sipangihuthon ni andor do goarna te. Sipangihuthon on ma i. Jadi tu joloan on martangiang do hami asa ditamba tua ma di hamu pasupasu dohot hamoraon sesuai dohot hata goar ni amangboru nami Huta Namora. Amen. Mauliate ma tulang. Hamoraon, ditambai ma hagabeon, ditambai hasangapon, ditambai ma sehat ni roha, kesehatan, ditambai ma sasudetna pasupasu tu hamu pomparan ni amangboru nami. I ma sidohononku tu amangboruku. Mauliate. Gabe tulang. Ndang tutu hami na batu dakdanak Siborak. Ndang tutu turang tu di angka datu. Tarlumobi hamu tangkas do di judulna adong pomparan ni Namora. Jadi anggo hami tulangmu, songon dia di haroromu, rade tung las do rohanami. Mauliate ma tulang na burju, ndang sundat pudun ianggo so palia inna natuatua, ndang sundat pasahatonnami uhum na tapebaenonnami rajanami na so sadia. Antong mangarade ma raja i, ro ma hami mandapothon hamu. Amang pandenami. Laho ro hami mandapothon hulahulanami raja i Simbolon. Na naeng pasahathon palas roha ni nasida. Baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Tamba geser, tamba geser. Asa lumbang, tamba geser, unang marsompit-sompit. Pageser do, sebelah kanan. Pamutar, pamutar, sebelah kanan. sama Adel. Songon na pajoget. Jadi asa sahat ma tutu solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tutu hami manortor, Tuhan Debata ma na manggohi angka pasupasuna. Pande nami. Ala naung simpul do bah sude di angka parbue ni holong naung dipasahat hami di hami angka na marhula na marboru. Alani, asa baen damang ma sitiotio i, laos padomu ma tu hasahatan i. Horas. Horas ma tulang.